Yeah, Sonido Real Crew, Talcahuano y Lil Ken, perro. En la mala sociedad critica lo que piensa uno de verdad. Destruye la gente sin pensar, no le llega a importar. Solo porque tenemos mal hablar no piensan en el cabro chico que ahora tiene que robar, la de doméstico llevar. Si algún día llegaran a saber, el arrepentimiento se lo va a comer. Palabrazo para el político falso, seriedad para las familias que ahora están llorando por un techo inestable, cosa para nada agradable. Si ahora juran que por una perra todo cambiará, ¿qué importa? Todo sigue igual. En vez de que el país vaya mejor, está llegando lo peor. Una sociedad más justa y sin tanta promesa. Sacar de abajo a la gente que vive en la pobreza es un problema que afecta diariamente a mi gente, que no ha sido escuchada por el presidente. Sonido Real con este tema presente. Chile, país de oportunidad vaga, porque nos tramitan y nos dejan con las ganas. Nuestro tiempo no está inventado, el problema no se aclaran. Se mantienen putrefactos en la silla y no hacen nada. Niños van descalzos en poblaciones y señores, pero solo les preocupa subir sueldo a senadores. No nos metan la balanza, se preocupa el poderoso. Tiene compra la justicia, no le gusta el calabozo. Y cuando tú estás mal, te cierran la puerta. Se creen dueños de la verdad, hoy por hoy se dan la vuelta. Tiene un sueldo digno, viejo, no nos quedó claro. Cada día hay más ladrones y están sentados en el Senado. La justicia está mala, Paco sigue en el pipazo. Rati con narices blancas están al borde del colapso. Y dicen que todo está bien mientras mienten en la tele. Solo muestran parte buena porque es lo que conviene. Mira, es como lo veo. Ya, Sonido Real Crew. Hospitales colapsados, gente muere en los pasillos, mientras tú estás relajado con la mano en los bolsillos. Y estudiantes egresados con crédito del Estado pagan más de 15 años y aún siguen endeudados. Sonido Real Crew 2014, el Kaiser, el 2MC.